Iti pu metung ya pung poesia a mipamansagan Ing Koya. Iti pu sinulat neng Mar Franco at pinaskil ne pu ning anak ketang aguman na ning Amanung Kapampangan. Anyadan ku pu ing kapaintulutan a igale ke at pakilala ku pu, yaku pu i Rod Baluyut at kasalungsungan atiu ku kening bansang Canada. Ing Koya. Nanu ya ing koya? Ya ing magpakaili, mamirut, mamuska. Ya mu rin maralas ing mamulis king lua, yang pago pikiatan at talapaminggwa. Nanu ya ing koya? Iya itang sumbungan pane lalapitan, iya ing pisapianan at ing pisimpanan. Karetang sikretu at kamarinayan. Nanu ya ing koya? Ing koya, ya pin ing pane makasadya, matulang sumuyu kareng kapatad na. Bie na ing anggang agyu neng ating problema. Nanu ya ing koya? Yang kaku maglualu neng ating kakontra, ya ing mamilatan ing nanu mung tema. Matibe yang buklut ning kekeng pamilya. Nanu ya ing koya? Yang kabuud kanakung sebianan minuna. Anyang lupan ku na ing bie talasawa. Kambil ku king karug keng mua karing matua. Nanu ya ing koya? Ya ing kayantabe at kayabe-abe, anggang ding matua mi menanalat mete. King kalungkutan mi yang karami-rami. Ninu ya i koya? I Ronnie Wahe yang bukud ming koya, yang kapanalig mi keng tula at sigwa, kapatad yang tune king pusu't kaladua. Iya pin ing koya. Dakal pung salamat. Sana pu aburi ye pu ing kanakung ginale. Bistad man e pu kanaku at manyawad ku pung kapaintulutan king sinulat, alat e uluwa i Mar Franco. Dakal pung salamat.